Tana takamem kumdola agom ko lukandung. Arunachal Pradesh si 26 major tribes ko kadung. Delokke Adi si akonem. Adi kídarem Arunachal sok Upper Siang, East Siang, Lower Dibang Valley, delokke West Siang district lok padung. Adi lok yege singgename, arik anam ninam remnam, gidi sipe, delokke eso ek bomnam si. Solung ator delokke unying aran si, Adi lokke bottena gede. Supakke amoso dadi takame poriken name botte rupe mubomdung. Delok legape supak nolum Total Literacy Campaign emnam, dolung ami kídíem kape kísape poribope aidode, delok legangko nolum lengkanye. Sa, kaju, kangkilaju. P A P A P A. Papa. Papa. Y A Y A Y A Y A. Yaya. Yaya. P A P A P A P A. Supak ngo holo Total Literacy Campaign class holo adung. Bulu hupa ejong meji dola teng kape kísade poripe medune, demu hupa akonem engkipe medung. Abu duna ya? Dudung. Namaste, master ji. Namaste. Aidung ai. Aidung, aidung. De tadung owate porila sadung ko migom paikai. Konno sadung ko. Noluk buluk sar noluk ayang kolok. Konno sadung ko. Aidung, migom paikai ikam ikai tadung. Kaju arape. Ala. Pranam, master ji. Pranam. Kape aidung ai. Sir, aidung. Aidung, dekepe porim ken bolangka ai. De o kennam abu te muyum sidung, de abu ke muyum sinam de ngoluk taka muyum sinam ai. Iname dolungam dekepe ke mane no yege bolangko, kangge bolangko ka. Takam si sir no ayalok kadung. De aido. Sir sim siro tadung no dolu miji minam te pori bodungam tadung. Kapai aru ya? Ngo de nok abu kasidung, ngo adengem ngoke duty in rongam ai. Ane kídíng silot kagos bomla bulu age pencil bomla asidung. De ngo pori bopai lagi kai. Nolum pori bonam kísape ngo hupak pori bore bonung ane abu kídarem. Oh. Sir silo melo tu nok kísa ager ger na kapa madung. De ngoke agi ngo dempai yerep kai. Nolum bulum pori bola ngela de noluk ane biro kídíngem pori bola, hupak ane abuem pori bola, ngo ginam dempai ngo ye indak. Namaste, sir. Ai, namaste. Sir, aidung ai. Aidung. Kaju, kom dadu yelan, apong ko tengkila yela lo. Ai de, longe popo abu ai. Sangko, sangko kiribo dong ko da. Sangko ai. Sangko tila pa. People upa kiribo dong holo den. Kaju nom agom popo namu kadung ai. Sir. Kaju ho dula pa. Sir, no ingko dulu yan ngo tadi ai, sir. Ai du do. Acha no pori kenge bone ai. Yes, sir. Iname dolung kídíng ame adult education legape, moji poil lape ai. Ngoke class solai bonam kídíng bulu time lo amang aru pori legang kiar mang ai. Yes. Iname ngonyi gigo ila dolung kídíng am pori legang no de pori kenge bone nom kange nom kala bulu teng pori li ai. De no hupak migom pe ikai ager pangkai. Nom bulu kange la kail sila delokke bulu poriam te bulu erap pe pori ai. Yes, sir. Kaju gila pe ai. Sir, sir. Namaste, sir. Namaste. Sir, noke yumam anabu kídíngam pori bonam dem no ngoke kumilo no pori bodomilo ngo mudo. Ma abu ngok pori bonam hi adult education legang kona ai. Dem delo lo ido kom ngo jega pamile ngok ka atikam. No kolli pori bolang kam nudun ba ngo jega pamile ngok ka ati digdari kama delo ngo pori ba. Idom sir no ngok kera lokom request adung. Manga deke mima peno nok kerulo pori bonam ingko kamang. Jega ko any jega lo ngolu pori ladung ai. Adult education lega hime, kolokom delokom ngolu pori ladung. Ngok au, ngok lega room ko mabitung, ngok lega. Iname ngomu dung noke engko hume, yumam anabuam pori bonam kudum ngok room lo, pori bodo. Aiye deke melo, room itu melo aiye ngonyi kangkila pe deke melo ai. Kaja, kaja. Damu. Sai sina ko sangem kiltuane, ti bosu ko mape. Ai, ngolu momang legonum tu yego aiye. Legonum tu yego. Ena mane ka tola mirem miji edana. Melo konno pori muipa ma itola supaga babuam, pori babuam tombo mi dakuna. Ngok awe waga migom pori rila ha tokunam kala ena babuam tombo mi dakuna. Mikom huak pori rili dungku. Ena em kanggap tola. Mirem miji edana. 1 plus 1. 1 plus 1 is equal to is equal to 2. 2. 2 plus 2. 2 plus 2 is equal to is equal to 4. 4. 1 plus 1. 1 plus 1 is equal to is equal to 2. 2. 2 plus 2. 2 plus 2 is equal to is equal to 4. 4. 3 plus 3. 3 plus 3 is equal to is equal to 6. 6. हमको ये मारा है। क्या हुआ? क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो बार बार? सर, हम नहीं मारा है। नहीं, क्यों ऐसे करते हो? हमेशा शिकायत सुनते हैं तुम्हारे। क्या हुआ? पढ़ रहा था। नहीं तो क्यों ऐसे करते हो रोज? बाहर निकल, तू बैठ, बाहर निकल, झोला ले। Kape na ke idun no? No age te pori limang bulum kape disturb dun? Kape mesi dun no agem? Menang gíto kuno. No kali mang. Gíto. Gíto, gíto. चलो, हम लोग फिर से पढ़ते हैं, हाँ? इधर देखो सब। 3 plus 3. 3 plus 3 is equal to is equal to 6. 6. Kala. Abu. Hoi. Abu ko master ji to. Master ji. Master babua. Kama, kama, kala. Nolu nama ke iton. Ngatu ko imang. Buk ate ke ibito nama ko. Ma ngatu imang. Master. Badur. Master babu me tomto ko, lagan. Buk kisana tua do dogo tinggo na ngok aodem ikidu mokidu na. Kam, kam. Moma ai. Master me huang tom la lunge. Gitu situ ma. Kang kito la. Master dogo tinggo la, ami dolu dolu lo dunggo na engko ngok awa mobitun. Nok au de lunam tan ma belo itona holo. Ngok au de kala bík lunam tayena. Bík kenga dola duruna. Ngok au de bík agom tat ena mada. No kom, no botte lumal, no ngom lukisi enakku. Kama, kama. Master mengot tomto, tommoto, Badur ma tommoto. Kama, kama. Ha, kajo master babu. No, ngo dem engko ko ilala moduna. No ngo dem moye pori moma dango. Ngo dem school meling mang. Nom pori boye min ngo school melik tuna. Ngo dem nok kisa namang. Kendun no. Eka uela. Ngo wa ueda. Ma abu ngo dempe mula dembang. Noluk kisa dogo tinggo lami dolu dolu lo gigona aomang. Ma abu ngo kom dorma patom dopam ila mu porai matu. No. Bím kom ngo kenmo lapa mudung. Dake mula ngo bím porai dung. No ngo sum moke na kua. Ma bí atele te porisi ma aru angongem te pori ma dake la ngo dem tung bím. Mama. Nom ngo ko ngom keba lu langka kamo lumang. No gubin toko. Gitoko. Abu nong menam si. Gitoko ngo de school porimaye, lorok ke lok ke school porimaye. Nok kisa mana de ngok ke de porimang kum doyeda. De abu nong kisa nama. Nong menam si abu dem ngokin ma. Gubin toko. Ai abu dem ngokin do. Ai. Lorok ke lok ke school kokom ke kumai. Tadon. School kokom de poriye la dorkar kama. Bík kisa dogo tinggo na engkomang. School kama. Meta. Ana. Oi. Hena kata ngo henam ajing ke. Ma, ngo ngau sikin nam, ngo ko sikin nam, ngo budget kin kai de. Ena yai makom kamu to kasa. Ya, ya. Oi. Kangkito. Sa, kaju. Ngo henam ajing ke. Aro, sa, pori kato ha. 2 plus 2 is equal to 4. 3 plus 3 is equal to 6. Aro, ngok awe pori ken nam rong ike namai. Aipe pori am dan opan awe menggap bom dola pori langka. Kejo pori ken milo, doctor migom pe iye, engineering migom pe iye. Ai ai na school lo, ai ai na jega lo duyu ye. Ina pori am menggap bom dola, aipak pe pori langka. Ane. Oi. Kaju. Solo apo tola? Apa? ingko ko. Tat potola, solo du potola. Ina awe pori anyong ko kenbi kenkan ngo andung. De pori kenna imilo, doctor migompe, engineer migompe, au hum melik pelagia. De mirem mijing ke eme, ngo melo kobore ke meyum tattung. Bík awe pori kenma itula, pori babuem gibom dola, nongenge hektu naike. Aro pena, tali mana muko. Eki perok pe, simon peta pe, bí babuem, pori babuem, nongenge hekla, lungenge hekla, eki perok pe lutung kam luda. De, kejoro ro bík au de, ingkolo de ye ye na. Nyampo ke lokke bík au de me pori gima kumayem, bí lutum bom dungku. Bík au de kolo de kejoro ro kape de iye kuna. Botte botte nui si dungko me. Aro pena. Kejoro ro kape pak de iye kuna. Iye kuna. A for apple. B for ball. C for cat. D for dog. E for elephant. F for peach. G for grapes. H for hand. A for apple. B for ball. C for cat. D for dog. E for elephant. F for peach. G for grapes. H for. Delok rongem, mirem abusi bík osim, asi among arem tadok, mute sukolok pori momato, osok yapenam emte kalu sumang, melam lo osi kapedi yen, iname mi o tatge sulangka, mimang o kangge sulangka. Ane. Oi. Nena, ainga mo bolok. Pori ne, awe, siti ko bitung kune. Oh, pori kito, ingko kede atu ne tatkilaju. Nena, tattola de. Tatgabla. Aya sinam ane abu, nonyim silo siti ko bikan sidungku. Aipe pori bilangka, ngo silo melo aidung. Delokke nolu kom aidu pem midung. Yai nonyi siti sim aserupe porilangka. Gekena ditak sok porikiang em bito. Result em pass kai. Oh, airu do. Yai nonyi, ane abu nonyi, ngom eso adin ko, erena ko, depe kom, melik bilangka. Ngo toyala duye. Oh, melik bi pelagi ya niam daro pa, yang Debong. Dolu dupe. Nonyik ao, Milo Jerang. Da au hempe siti bilik rongkudem, erena eso adinam. Atalan nyi ko hidak dung, bilik pelagi ya. Bilik ya nana. Abu situng dudu na ya. Na. Nom miram mujing tompo dung mana balang kam dung. Nom karik supanam ko lupo supanam ko kadu naike. Sa, aye solo. Sa. Bík kinam si nolu tatgap langka nyamang anguma. Nolu bík kinam si ateyang kamang. Bíma apo tingka sumotung. Apo tila bíke ainanga me pura tipak sutung. Inam nol miram omu miram nyama pe idung. Mirem nyame de mirem apu pe gelangka. Nolu kapeila belne lo lutu minsula ila bím sikep ikamu, imoto. Supak nolu him apotenam sime iyama melo. Bí supak sinyo inolum. Bím de rata bunge luram hudung apote mapeka, apote mapeka emna. Heko gem te agomem tatbimang. Oat tele ana abu site yago yago ayadung. Deke bikologe ike bage tingka hudung. Deluk kape kape dulu e hupak inam kote ike nyimabong. Hupak irung kai madu ga mulai ma bím wanyo ko mumanga nana ngo kana bím. Bekeru yelangka emna mirem ua, nom aipe duboi mula. Ngo ato, idokom atu, hupakom ngo ase pamang. Yepenam lokom dekepe ibu iboye, upai kaimang. Ngokom alila asu mangai bí tomtila tomtila ilang ngokom amam huto bekin. Leke bila pai kaimang ultu pak. Kaplange yepe lagi bekin dumen gepe lagi. Ka, kala. Doctor migom kala ludung. Doctor migom ada ludung, nok awa ada apo tu namam komti kumelo, kinama ada aiye kum ludung. Apo ngamdan komti tu mo tokuka, lutum barok dan tokuka, tu mo kumapa. Upai kamang, ngomo ko ehi imotona. Angong arum kede dolu re sinying kedeng awa pori dungam, ngokam pori momang. Awam lupu lupu la, ngo supak ager kakumang ngo gawa. Ngomkom donam tunam kokom aye bikumang. Mima au maum, anyaum lala. Agerung kakumang. Asi amo takamam ko, kola apo etila ede tengkasiken. Noluk buluk ke, angau kedenge pori dungam ngokam pori mamang mute hila. Ngogau de mite mirem au de pori mangkom amilok kola domaye mula. Ila awam ede imoton. De nokke kala. Ngokke aingamo belo porine migom botte pori rinamame rindang naika. Ngo konno sitiam beda awe biha aku. Nokke de pagi. Nokke beda pagi. Kaju sa, kaju. Hena nom ngok luname pe ruma. Arope. Noke pe, nok pori bolang kam lukua. Kampor pe motula. Kang kito kala. Sa. Abe, hekum botteru do. Kampor do. Hena, hena engko jega nom engko class, engko tokam nunama. Arope, jega aido. Iname pe, hon engko lana, dula engko do em nom ngo engko duna class dem ido em. Pori dem pori botokam. Pori dem ngo hori bola do. Ido ngo mungkin mano kape engko lega lo hono pori botokam mandun. Ma sir, no kendung ngo dolu solok, ayana engkua. Iname ngo mutehila. Pori rebom dalam pori dem ngo ati engko kamang pori delok doena de. Pori rebom de engko podi, pori de ngok ariga namang. Pori de ngok do ati kamang emla ngo pori dem ngok tani enam lo. Pori dem ngok, pori delok ortok enma. Ido mo hupak yen kunam pori de, tani amo holok, aram tadok takamam, somputi abu dapu takamam botte ana ati ko ido. Iname ngo hupak, miju dongkom, ngo hupak kom kalang kula, amilok kalang kula, hupak kom ngo mengidung, nokok pori bola iyam ngo kom dula. Kom sekom, ngo kom aipa ge engko ko hisab kitabam, siti potro pagam engko nanako kensi, aga kensi do. Nok kitan nam, inom hidok kumilo, mla ngo nom ho pori botorung kam do. Airu do, no mula sekuna no aipe muido. No munam ke sepe dolung hoke pori ken mana dula, ana bukiring yamelok pori, sisa lok pori mana ke dalam ai. Ho adult education ho, dekeme pori bodungku ai. Iname kotop kolop anso andona keding siti ate ba plus minus keding am kensi dope. Kayul sepe mila, ngo hikai boy. Airu do ngo tolik do jaga hem, kaba do. Dolung ami kídígam kom heko heko bulu de porikolo amane ngo dem kom ngo kom ingko ye lubo hiye. Takam ko ken ne kom kadung. Iname dem ngolu takam ingko dola, takamam pori do, imam no ho pori kom. Airu do. Airu do, kalik do. Ya, ya. Oi. Hilo, mirem mising ke kumel aname. Bím bojeru du gaila bí kapdo pengoka. Bíge sinam yenam lok. Ati boderu na atiko, bí menyok sitona ke muido. Dem bí paperu nako, doperu nako. Mireme muila me lokonno, ngolume, opanume, itung yerela, dekere bom dem, ekere bom dem, muitola. Uak bursi dungku, bursi tokom silangku maye nape moko. Yai no emji dung, bíkom ken kai. Deke ilamin bí, bík ekum luilo. Hupak pori mopem ludone. Delokke bí miji dulangkom pori lape muidune. Bídem huak de muidom pe mape. Melokonno auem school meling mape. Kanam huinam lok iboying kene. Ngom agisum katoka, ngonok belok aingamo belok yela city bikunamem ngo agie. Sar buluk ke ngo inom inom sila, school master solo lula, koko guam ABCD em pori rinom sila, nok aingamo belok yedula, city bikunamem ngo agie pori rika hidung. Aname ngo, konno ke city hangkunam kom ngo pori rikan bidung. Bídem paperu nako, doperu nako. P A. P A. P A. P A. Papa. Papa. P A. P A. P A. P A. Papa. Papa. Y A. Y A. Y A. Y A. Yaya. Yaya. Y A. Y A. Y A. Y A. Yaya. Yaya. G. G. R. R. O. O. W. W. Grow. Grow. G. G. R. R. O. O. W. W. Grow. Grow. P A. P A. D. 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 Y. Y. Paddy. Paddy. P A. P A. P A. P A. Papa. Papa. Y A. Y A. Y A. Y A. Yaya. R E. A P. R E. A P. Reap. Reap. R E. A P. Reap. P A. D. D. Y. Paddy. P A. P A. Papa. Y A. Y A. Yaya. G. R. O. W. Grow. G. R. O. W. Kasiem kamanak saila kasi mato kamengayarla. Kasiem kamanak saila kasi mato kamengayarla. Girsia manying anying dikurongan kadang tete minggela. Kasiem kamanak saila kasi mato kadang tete minggela.